Yog lawv xaiv ne, lawv sélectionner tuaj ne, lawv cov xaiv cov uas meilleur, meilleur ces nyob kinh tế nông dân ne. Tab sis Amelikas mas 33, yeej caum ntawd ces ib kiag. Ncaj xwb ces tab tom yog thaiv tau na ho, lawv tus meem pom ces cia li penalty xwb tiam sis lawv kuj cov nyuam Hmoob tsis yeej yog tiam sis mas qhov lawv los tua ntawd ces lawv cia li tua penalty, lawv tsis ua cov Hmoob Meskas ces lawv yeej lawm. Ces ua rau cov Hmoob Meskas lawv kuj hais tias yuav tsum li muaj qhov xav no. C'est pas ça non plus. Non, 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 non. Ça, c'est des excuses. Ces mus txog tid ces, lawv txog tid ces lawv yug tag no. Lawv tsis pab os, lawv tsis pab na. Mas lawv tias tag no, nej tias tag no mas lawv txog tid lawv Qhov ntawm ko mas peb tsis paub, yog hais tias yog cov ntawd ces yog nkag thiab lawv, zeb hais no na, zeb hais ua tias peb lawv tsis mas lawv pab qhov hais tias kam tuaj kev xwb ntawd na, tiam sis mas lawv ua ntawd yam tiam sis mas ntawm peb me nyuam ua no ces peb yuav luag ces tus me nyuam no peb yeej hais no tsis pom. Tiam sis qhov hais tias lawv pab tom qab mas qhov ntawd tsis paub tiam sis mas peb yog tus ua ne ces peb paub tias lawv tsis pab, tiam sis mas peb cov me nyuam, nws txhob tu siab cov me nyuam.